Oke sobat, di sini ada PCP FX Airgun ya. Seperti ini tampilannya, kita readykan lagi. Untuk popornya ini terbuat dari kayu pilihan, udah ada setelan up endonya juga. Dan untuk chambernya ini model tumpuk ya, atau monoblock. Gradelnya udah set lever seperti ini. Pengisian mimisnya sudah support dengan magazin relatively-nya berukuran 11 mm ya. Panjang laras ada di 60 cm, tabungnya OD38 berbahan duralium dengan tekanan angin maksimalnya itu di 2700 PSI, amannya di 2500 PSI saja. Dan untuk yurinya kita bandrol cukup di 1.900.000 saja, sudah free kelengkapan. Untuk info lebih lanjutnya bisa hubungi aja adminnya yang tertera di video ini.